Aruba aki nos ta for di Williamsport treciendo un recap pa locual cu ta Team Aruba cu a gana su caminda pa yega aki na e World Series di Little League na Williamsport. Sigur ta un bataya largo pasobra nan mester a bay el a cuminsa na Corsou unda cu nan mester a bataya inana den Serie del Caribe cu nan a coy campeon inana y djenanan por ta worde habri pa asina nan por bin aki na Williamsport cu ta e World Series di Little League. El a cuminsa tremendo mi por bisa e muchanan a hunga dia diescinco di augustus nan prome wega. Ku nan a hunga tabata kontra tabata Panama i nan a gana e wega pa un skor di ocho uno. I nan kaba nos a avansá bai dilanti i despues djaluna nos mester a enfrentá ken ta Asia Pacific ku ta China i Taipei. Einan nos a pèrdè, nos a pèrdè di un skor di China China Taipei. A gana nos pa un score di 4-0. Nos por bisa e bataya ta uno super duro. E muchanan a bataya te na ultimo momento, pero toch China Taipei a logra sali victorioso ora cu e wega caba. Despues nos ta bay den e loser bracket, manera nan ta yam'el, pero nan si Aruba a sa di demostra kico nos tin. Nos prome wega tabata contra di Canada. Y eynana nos a gana cu un score di seis pa un. Muchanan hunga un tremendo wega, nos por bisa. A bataya, Anthony Santos a dal un home run. Dus eynan caba bo por wak e muchanan di Aruba tin e potencial, tin e poder pa asina sigui avansa locual cu ta akinana na e cas di World Series, Williamsport. Na hunga siguiente dia Nan mester hunga kontra Japan. Nos por bisa Japan ta un dje teamnan ku ta bastante duro i nos muchanan di Team Aruba a logra di sali viktorioso ku un skor di tres di nada, salagando Japan riba tereno unda ku nos wak algun dje muchanan asta di Japan a kai den otro, a kuminsá yora. Pasobra mas ku klaro, tur ke sigui pa wak nan yega te final. Dus den e kaso aki Aruba sali viktorioso i na ultimo nos mester a topa ku lokual ku ta Latin America, Venezuela. Aña pasá binti 24 nos a topa ku nan i e timnan di Aruba binti 24 a bataya super duru te na ultimo inning. I Venezuela sali viktorioso, lokual ku ta aña pasá, pero e aña aki ku nos a haya nos, manera nan ta bisa, nos revancha, nos a mustra nan ku e aña aki ta otro hungadónan tin, otro tim, tin mas fuerte i mas ku klaro nos a sali viktorioso e momento aki ora ku nos a gana e wega kontra di Latin America, Venezuela, tres pa nada, sorry, tres pa uno. Dus nos por bisa e nanan kaba nos a logra yega den e e top di international bracket. Dus pa lokual ta wega di mañan djasabra nos ta topa China Taipei atrobe pero e muchanan mas ku klaro ta kla pa bataya i nan bai duna tur loke tin pa asina sali viktorioso i asina mustra ku nos tambe Tin muchanan dje Aruba por yega na final di locual cu ta e World Series di Little League aki na Williamsport. Pero mas cu claro nos ta duna, nos ta bisa e muchanan ban p'e duna tur cu tin pasobra nos sa cu boso por. Tin diferente sosten ta biniendo for dje Aruba mustra boso cu Aruba completo ta tras di boso. Dus nan sa cu boso por. Dus ban duna loke ku tin mañan pa asina nos mustra ku nos ta sali viktorioso i Aruba ta bai sali viktorioso di e World Series aki aki na Williamsport Little League 2025. Ami ta Theodor de Jong pa 24 ora hunto ku mi kamarógrafo Gleison Mateus.